Де дика хуьлда, лараме интернет-хьовсархой, вай тахана Махьмуд Эсамбаевн урамехь ду, ялхолгӀа талламан болх дӀахьур бу вай тахана. Шайн цӀе алийша. Айл. ИбрахӀим. Салам. Ризван. Дени. Мухьаммад. Ахьмад. Дени. ЦӀе ала. Хьусайн Исса. Висхан. Рамадан. ЦӀе вуй? Иман. Жестокость. Гочта. ОьгӀазалла. Ахьо. Что же? Жестоко. Буьрса боху, да? ЧӀогӀа. Ца. А, хьерваьлла. На, ца до. Ахьо. Нохчийн маттахь. Къиза ца хуьлу? Къизалла. Къизалла, хӀан, къизалла, къизалла. Жестокость вай маттахь. Къизалла хир ду. Хьо дуьххьарлера ву. Хиънарг. Къизалла. Нийса боху. Къизалла. Къизалла. Ад. Ад. Вай маттахь. ЖоьжагӀат. ЖоьжагӀат. Аша атто ду, хаа там бар хьуна. Ад. ЖоьжагӀат. Ад, жоьжагӀат. Вот именно. Нохчийн, ад. ЖоьжагӀат. ЖоьжагӀат. Ад, ад. ЖоьжагӀат. ЖоьжагӀат. Ад. ЖоьжагӀат ю, ад. ЖоьжагӀат. Рай. Ялсамани. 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 Нийса боху. Ялсамани. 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 Нийса боху. Ялсамани. Ялсамани. Рай. Ялсамани. Тюрьма. Набахта. Набахта. Иза вала, ой. Тюрьма. Набахта. Набахта. Иза нийса боху. Да. Набахта ца олу цунах? Олу дера. Набахта. Нийса боху. Набахта. Тюрьма. Набахта. Нийса боху. Надзиратель. Оьрсийн маттахь хаьий шуна? Тюрьма чу хьожуш верг. Набахти чу. Набахта. Дитал и набахтахо ву. Тюрьма чохь хуьлуш волу, набахти чохь хуьлуш волу надзиратель олург ву. Ойланаш ю? Дела. Набахтахо. Важа набахти ю, чохь хьожуш верг набахтахо ву. Надзиратель. Надзиратель. Ну вот. Ца хаьа. Набахтахо. Набахтахо. Дертеш, да. ТаӀзар деш гури. Ага, сорда. ТаӀзар да, таӀзар да, Ӏедало ма гайна дац. Дац, дац. Набахтахо. Набахтахо. Набахти чохь хуьлуш волу надзиратель. Зек. Нохча, нохча. Нохча маттахь. Не чувоьллина верг. Цаьрга хьожуш тӀехӀоьттинарг вац. Смотрящий, смотрящий. Зеккам, тутмакх вара, тутмакх. Ну, смотрящий. Нохча маттахь. А, маттахь. Хьажар. Хьежар. Ларвар. Набахтахо. Набахтахо. И ца хаьа, кхин гӀарита. Надзиратель. Не знаю, хац. Набахтахо. Набахтахо. И элам фур дац. Набахтахо. Набахтахо. Хаварон суди. Опа, тел. Набахтахо. Набахтахо? Ха, кхин ма дацар цига. Кхин хала ду маьччар. Милосердие, хӀун боху? Дог гедал. Дикалла. Цхьа цициг хьийзош, цхьа къинхи. Комаьршалла. Къинхетам. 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 Къин. Министерство. Дог цӀена. Хьажим кхийчки. Дог цӀена. Дог цӀена. Чистосердечно. А, да, дог цӀена. Ну, со гӀо дог цӀена. Суна вообще понятно. Къинхетам. Ха, да, къинхетам, къинхетам. Дог цӀена хилар, къинхетам хилар, комаьрша хилар. Милосердие. Дела, хӀинца мотт хьийш цуьнга, хӀинца хӀама ца ало иза. Къин. Къинхетам. Дог кӀеда хилар. Не. Сабада, милосердие. Къинхетаме хилар. Иза бо. Суд, вай маттахь. Дицдала суна дош, дезам дезар суна. Суд, шадерг коьрте дӀадаьлла сан. Подожди, да? Да, лучше вуй, он ти вуй. Суд вуй. Так. Суд. Садела. ХӀаллак. Мила? ХӀаллак. ХӀа, Дала кхел лойла. И дуй? И дуй. Суд. Нохчийн маттахь, хӀай. И ца хаьа суна. Пропуска. Кхел. ХӀа, кхел. Дагиемец? Ца йен, вообще. Ца хаьара? Кхел, да, ца хаьара. Хац. Суд. Суд. Эл хӀора дац, суд. Кхел. Кхел. Кхел? Олуш сазам. Им ца со. Кхел. Олуш хазин? Кхел? А? Хаза. Наказание. Ца со. Наказание. Иза хууш ма хир ду. Даг ца догӀу. Ас дагам догӀу. ТаӀзар олуш. ТаӀзар, хеза. Отвезём и накажем. ДӀа а вигна. Я, тара. Так, наказание, ана. ТаӀзар. Дохко. Дохко вер ву и инчу та. Наказание. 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 Наказать. Наказать, а, нохчийн маттахь наказать олу. Наказание. Дов дар. Наказание, суна нохчийн маттахь. ТаӀзар. А, таӀзар, да, да, да. Хом тохар йом. ТаӀзар. ТаӀзар. Садал эсун хаарон наказание. Дов дар. Наказание. Что я вам говорю? ТаӀзар. ХӀа, хӀа, таӀзар. Даг ца дехьа сан. ТаӀзар. Жалоба. ДӀадийцар. Мотт догӀар бо. Мотт догӀар. Жалоб. Хьуна ца хаьа жалоб бохург ду. Арз. Иза, иза. Жалоба. Лелаш дош дац? Так. Ну, вай уьш лелайта гӀерташ ду вайна. Так. Жалоба. Шун хаийта. Шун цхьацца гина хила мега, шун цхьацца суьрташ тӀехь. Арз олуш хезий? Ца хеза. Жалоба, арз олу. Жалоб яздо ду, арз яздо ду. Жалоб, жалоб, жалоб. Асали? Ала. Арз. Арз. Жалоб яздо, арз, арз яздо. Жалоба. Ца хаьа суна. Арз. Календарь. Шуна юьйцуш гина хӀума хирий? Нохчийн. Ган ца гина суна нохчийн маттахь. Ойла яц, хьан яц иза? Рузма. Юха шар ду. Иштта оьрсийн маттахь вуй ма? Календарь ма ша вуй. Нохчех. Вай маттахь, даг ца догӀу, ца догӀу? Ца догӀу. Изи. Рузма. Ца хаьара. Календарь. ХӀинца точно. Вайн юкъахь лелаш дешнаш ду-кх, календарь. КӀоргера хӀумаш да. Календарь. Календарь. Рузма олу. Рузма. Вай маттахь. Календарь, календарь. Иза ца хаьа суна. Рузма. Рузма олу цунах, олу? Хац. Рузма. Рузма. Календарь. И аьлла ца хаьа вообще. И не знаю. Рузма. Как? Рузма. Рузмна? Рузма. Рузма? Чувство дош, хийлаза. Лелаш дош ду юкъахь. Чувство. Чувство. Нохчех ала. Ара дарий. Синхаам аьлча нийса хийтий шуна? Синхаам. ХӀаъ. Чувство. Да, хӀун дара теша? Сина? Именно хаар суна сина цхьа ду, паргӀато дац те. Спокойствие ду маьӀна цуьнан. Душевное спокойствие хила там бара иштта. Цуьнца догӀуш син, син хаам. Син хаам аьлча. Син хаам. Чувство. Син хаам, дика хаам. И дика эр яхь иза. Хьо дуьхьал ву и хиъна. Син хаам ду. Син хаам. Машалла. Кира. Ца ладугӀуш Ӏаш вацара, Дела. Син хаам. Юха. Син хаам. Нийса боху. Чувство. Хьан дагахь дерг? Кхечу кепара. Цхьана дашца. Реакция. Нохчийн маттахь. Нохчийн маттахь. Сих. Чувство. Син хаам. Син хаам. Але я. ЧӀогӀа хала дешнаш ду. Иза хаьа цо. Син хаам нийса. Син хаам. Чувство. Чувство. Хаам, хаам суна. Сина. Син кхетам. Син хаам. Син хаам. Син хаам. Чувство, чувство, чувство. Син хаам. Син хаам. Син хаам. Неприличный. ГӀаза дац. Неприличный. Товш дац, гӀаза дац. Товш йоцу. Вот. Кхин цхьа жима ойла йича. ЦӀармат духар доху олуш иза. ЦӀармат олуш ца хезна? Неприличный. Во. Ца хезна. Ца догӀу сан. Оьзда йоцу. Жима кхечу кепара. Оьзда. Оьзда. Оьзда дош ца. Ца жима кхечу кепара. Неприлично. Оьзда дош дийца. Оьзда ца вала. ЦӀармат олуш хезий шуна? Ца хезна? Ну, цхьаьна, короче, цхьа тамашийна. ЦӀармат. А, цӀармат. Цхьа тамашийна, цӀармукхо. Иштта хуьлий? ЦӀармат. А, цӀармат. ЦӀармат духар хуьлу, цӀармат лелар хуьлу. Хаза доцу. Хаза доцу. Нем кхечу тайпана. Неприлично. ХӀа, хӀун дац. ЦӀармат олуш хезий? ЦӀармат. Дуьххьара хезна ду. Дуьххьара хезна. Неприличный. ГӀиллакх доцуш. Цо. ЦӀармат олуш хезий? ЦӀармат. Неприличная одежда, неприличное поведение, цӀармат лелар, цӀармат духар. Ой. Неприличный. И нет. Неприличное поведение, неприличное одеяние. Муха олу вай? Неприличное поведение. ЦӀармат лелар олуш хезий? Хезна. И ду-кх. ЦӀармат ду. Дош. Неприличный, цӀармат. Порог. Дверной порог. НеӀсагӀа. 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 НеӀсагӀа, нийса боху. Дверной. НеӀсагӀа. Нийса боху. Порог. НеӀсагӀа. Дверной. НеӀсагӀа. Дверной порог. Ца, шун ца? НеӀсагӀа олуш хезий шуна? Хезий? Шуна хезий? Дверной порог. Цу порог. Муха ю? Дверной порог. Тротуар ай? Нохча да ала. Ахь цхьа жимма поддержка хо. Дверной порог. И суна ца хаьа, Дела дац, а. НеӀ юй. ХӀа, хӀа. Порог гуй, хӀа. Жима волчхьана, ас тӀе вахийчи, ас тӀе дӀавалар. Ас тӀе дӀавалар, ала. НеӀ сагӀа олуш ца хеза. Дела дац, первый раз слышу, Дела дац, ца хеза. Дверной порог и? Дверной порог и неӀ сагӀа. Нийса бо. Порог? Дверной порог. НеӀар сагӀи. Дверной порог. НеӀар сагӀи. Нийса бо. Проблема. Вай гуттар лелош дош дуй, чал. Дукхачарна хууш дац. ХӀа. Чал дац. Хьан коьртана йоккха чал йогӀу. И дац, ца дац. Анпал. Анпал бу. Аса аьлла дош дац. Вай гуттар лелош дош дуй. Бала. Бала. Тербу. Кхий. Хало. Бала. Бала, хало. Цхьаьна лелаш хӀума ду, кхаллар бепиг санна. ХӀокхунна жимма кхечу кепара ду. Аха. Хало дац бу? Дац. Анапал олу. Анапал. Проблема. Дагахь латтахь. Проблема. Халахетар дош. Халахетар дош ду. ХӀа. ХӀа. Сам дош хало ду ба? ХӀа, халахетар. Проблема дош дуй? ХӀа, проблема. Цун гоч, и гоч де. Балнех. Анпал. Вала, ахь дуьйш хӀумаш, суьйра ас хаш, тунс апал. Проблема. Проблема, проблема. Юкъа дӀадаьлла дош ду. Анпал, анпал. Анпали. Хуур ду, да. Проблема. Чот. И? А? Чот. Яц, яц. Анпал. Анпал. Проблема. Хало ду дӀадаьлла. Эзиг адаман хаьа. Ца хеза. Анпал. Анпал? А, хезна, хезна. Мичара хезна? Хьанга хезна? А, школехь хезна. Урок чеченского. Хьо тахана дуьххьара яр мецна. Дош хезна. Таханлера талламан болх вай чекхбели. ЛадугӀарна, хьовсарна Дела реза хуьлда, Ӏадика марша Ӏойла. Муса, дӀабайа стагана. Шен мотт Ӏадда а битина, кхин мотт хьаэцна, и кхин мотт бийцар дозалла хетар. Тахана вайн болуш бу-кх, кхин гена вала а ца оьшу. Ахьа нохчийн мотт буьйцу, хьоьга гӀазкхийн мотт буьйцу, хьоьга нохчийн мотт бийца. Муха эр дара хьоьга? Ша цхьа атта хеташ санна хета хьуна, шен ненан мотт, шен вара дайша охьабийцина хилла болуш болу мотт хьоьга бийцича, ша цхьа неграмотный, суна ваъ цхьа ледара хета цунна, цундела тох, тох, тох оьрсийн мотт хьабуьйцу цо. Оцунах дозалла хеташ ву. ГӀаттавойла хьо иза гӀазкхашца, нагахь санна хьайн къам хьо дезаш вац, хьайн ненан мотт хьо безаш вац.